Secretary chorolo de ho. Oi, to, chorolo. Thank you. Nangli mane ho? Neli Jiten ho. Oi, oi, oi. Oh, Jiten Phangcho ma? Kalang, kalang. Kalang ri, to putha te. Hala nanglitum hala, son ho. Rajen Timung pen kachingki a-voice dokoksi, son ma pu. Laso a-voice he? Phangcho tang ho, ilitum manghu nangne, te. Rajen Timung ke lake itum alangliphan ke hedi. Itum ahokpet ke ajirding piklo lake APHLC asong japo kali. Dei, nangli laso la ilitum la munthi pameni. Pi apot ma pulote, ningkan isi aphrang pensi alangli ke party along nongno kevan personal jongjong a-problem hedi. Lapu nangkethan tap hedi. Ajirding piklo. Oh. Nephan lason dopiklo, neli chechini, lasi arnisi ke neli chenam alangliphan, mane lake thandun tap he. Ta ahokpet ke original lason kali. Oh. Neli Rubising Ronghang aphan, itum neli kipu hedi. Alangphan kethan ke hedi. Lake la le original kali. Rubising Ronghang ke alangli ke neat and clean APHLC amonit lake. Nangli neli APHLC along mo dode thai mene, sita Rubising Ronghang ke mo anu, det sita APHLC arjapji amonit lake. Lake hedi, muthe ne alangliphan kopisi nangpu ma pu. Laso aphrang alam hedi, neliphan nangkarni alam ne kroikredet. Nangliphan kroikredet alam abangke song kimi keseng ipu. Oh. Laso kosong kimi kali tangte Congress along dun nangsonju pu nangkarni he. Oh. Neli la chedon un-edet apotsi, alangli neliphan ta, lapen Rubising Ronghang aphan ta, personally nangpachini, nangchephengnoji pu he. Abidi nangri. Amatsi neli ta hedi. Alangli kopisi kamathaji ma lapen pisi klemji ma lapen alang original a-character koson ma pu ke-ulai aphansi neli laso akam klemlo. Oh, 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 oh. Anke non kadokave rat chinipo anke. Rajen Timung pu amonit Karbi akhei aphan karjap pi unji lapen keklem pi unji amonit kalilo pu ke nelitum lapen ta pangthek melo. Kalanglo. La nangli karju alam aputhak, la nangli karju alam aputhak alangli koson ma lake, Robinson Ronghang aphan isi, APHLC asong pen aning kepedokdedetji aphansi alang ke isi, akemelo pusi alang ke hok pensi labangso avoice ke nangli pen chingki avoice ke pidet lapuson bon. La, lake, lasi pilo neli chini, la pine ason bak klempo ke ha. Athema alangli apni arjuding piklo. Athe alangli lam ne arjujidet. Laso aphrang alangli thangte he. Alangli, jitu nelitum along batai neli kethomlo de, alangli mane, laso kam klem nang pu nang ke approach he. Oh, la batai neli kethomlo. Labang koi amonit, dak, koso adim lo ho latum kachingvai. Konam yongte la party kemesen nang pu he. Korkanthi along. Oh, dak alangli a-ek, alangli Rongban hedi ho la. Koson lo, Horchol Tarong a-ek, alangli a-ek hem lo he, alang hem lo he. Oh, nangli ta dun ma? Dunlo, neli detlo. Oh. Kadokave do, amat itum pulo, party kimi keseng ke lake joike alam kali pusi, nelitum pudun daklo. Lake one ABC pen lake ho jet an kecharli thu nangji angdeng nelitum un-e pulo. Kalanglo, hoklo. Sob ta neli pu. Party a-president lar nangpo abangke to. Party ke lake kadokave ta methang hom party kali apot lake apor lo di chelar nangpo, labang mate kedon unji pusi pu he. Sita song kali. Party a-president lar ke kroikre lo lake party kemesen vek nangpo. Oh. Anuttin laso party kemesen nangpo along kalang along sita ante aphi abangke alangli methang si final kuridet. Je party kimi keseng aphan ke Korkanthi arat ke pini pen kechedonlo pu nelitum ketok pon kutpo pu. Oh. Alangli kopi pisi keklem ma, nelitum ta chinidun. Emek hini le theklong le ta enu do mate hong. Bangso. Kalanglo, do, do, oh. Lasi matha nangne aphan ta hong lahai ke di. Oi, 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 oi. Lahai ke Rajen Timung original a-character kepaklangji aphan si di. Khud amethang kepaklang klutlo. Lahai atum, lahai atum buji pame nangpo. La nangli abangke a-character kepalongji aphan arlo ke full. Abidi si neli kiri cho. Lasi ko non Lumbajong arat hedi, Lumbajong arat aphan ta alangli mane di kangthu binong isi kabor-i la. Komane aphan ta BJP along, BJP padun dunsi poisa pavan si APHLC along pavar ta lason son ta klemlo alangli. Oh, oh, oh. Klemlo lake. Oh, oh, oh. Tamane Lason angdeng ke klem nangne je Karbi akhei aphan cheraipo pusita, komane aphan halangno dak lapen komane aphan anong pajutno dak akarbar klem nangne aphansi song majok ta kali puthai. Ahok lo. Lake nangli BJP dun dan noi problem ave. Congress klem dan noi problem ave, APHLC klem dan noi problem ave kali puthai. Lalo, lalo. Sita nangli komane komane alai si phalangnoji pu abang ke mane ne aphan future phalangnoji pu alangli klem nangne lagi. Klem nangne kalang lo. Ma koson. La Lumbajong constituency, PS 16 do la anta nelong si abi do-et pu labangso aputhak nangli ko-an kroidunji? Ahok ma la? Neli kachini ateng pulote alangli halaso ahut hobo pare. Iti alangli halaso ahut alam kilam pong ave pinu ke. Ta non apor alangliphan kekroi re ya muni ke kave pon athema alangli arlo keklem pipi ma rek ve wa ke Lumbajong asor chini pame. Oh, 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 oh. Lalo. Lasi kopine, party aphan ke phalangnoji pu abidi ke kiri gan, RJD ke koson nangpo. Lapen ilitum APHLC asongjapo, asongjapi atum chiri nai. Alangli along kejon keta mana, recording ke dia alangli along do non ta. Oh, oh, oh. Mo lalo plot plot la personal pipine chingki kopine don rak ke chibor ham hui alam alam ta la along der. Mo pu pen pu, pu pen pu kepachar ro ya alam he. Mo ta non de nangliphan nang call tahai, nang arji thap tahai. Mo nangli ta aproman nangji pute mo lang ono mo nangli ta so thak top top. Lake, lake hedi. Ajat ta kali, mane song kethak ya bidi giri aphan jo. La-an chot lake thangta. Oi, to, to, to.